СССР, РСФСР, Саха СССР үтүөлээх тренерэ, Саха СССР үтүөлээх учуутала Дмитрий Петрович Коркин 93 сылыгар уонна кини иитиллээччилэрэ Павел Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов 1976 сыллаахха Монреаллааҕы Олимпийскай оонньуулартан кыһыл көмүс уонна үрүҥ көмүс мэтээллэри аҕалбыттара 45 сылыгар аналлаах дьаһаллар тустууну таптааччылар болҕомтолорун ыллылар. Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл училище тэлгэһэтигэр баар Дмитрий Петрович Коркин памятнигар сибэкки дьөрбөтүн ууруу сиэрэ-туома үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытылынна. Дмитрий Петрович огдообото Александра Семеновна Коркина сэрии хаҕына хоту көһөрүллүүгэ тиийэн Булун оройуонун оскуолаларыгар үөрэппит учуутала, кылааһын салайааччыта 97 саастаах Мария Георгиевна Стручкова кыттыыны ылан дьаһаллар ис хоһооннорун дириҥэтэн биэрдилэр. Күүскэ үлэлээбитэ, бэйэтин олох харыстаммат этэ, оҕолорун аһа таптыыр этэ. Быыкайкаан барахсаттар алтыс кылаастан кэлэн, бу барахсаттар ытыыллар эбит, дьиэлэрин ахтаннар. Уонна барбаттар, дьону наһаа аһынар буолар этэ. Тардыстар этилэр оҕолор, ыччаттар. Уонна төрөппүттэр эмиэ наһаа улахан көмөлөөх буолааччылар, сүбэлэрэ-амалара оҕолору наар интэриэһиргээн оҕолорун олоҕунан интэриэһиргиир буолаллар этэ. Киниэхэ дьиэҕэ эбээһинэс суох этэ, наар үлэтинэн түүн-түүн 11-гэ кэлэллэр дьэ. Арааһынай улахан Тимирдэри соһон сыһан, түүн 11-гэ үөрэн-күлэн оҕолорунуун кутулла түһэн аймалҕарбаҕа 11-гэ кэлэр уонна онтон үскэ-түөркэ диэри үлэлиир этэ. Оҕо үлэлээн ааспыта. Дмитрий Петрович Петрович биһи сүрэхтиир буолбутугар, өйбүтүгэр, санаабытыгар мэлдьитин бар. Кини биһиэхэ баар буоллаҕына кини тыыннаах. Мин алтыс кылаастан киирдээм киниэхэ сааскы каникултан уонна онуһу бүтэриэхпэр дылы. 4 сыл. 4 сыл киниэхэ үөрэммитим, эрчиллибитим. Улахан кылаас оҕолоро көрөр этим онну мин. Вячеслав Павлович Карпов, Николай Захаров, Хахача, Иларион Педосеев. Онтон да атыттар элбэхтэр этэ. Барыта дом-здоровый күүстээх уолаттар мустубуттар эбит оччолорго. Бүтүн республикаттан барыттан кэлэллэр этэ. Сылай бум этэ. Тустуу бэттэн бэттэр, үчүгэйтэн үчүгэйдэр мустаннар дьарыктаналлар этэ, эрчиллэллэр бараллар чемпион буолта. Мин ол алтыс кылаас оҕото көстүбэт, биллибэт этим. Онон оннук сыыйа киниэхэ үөрэнэн, эрчиллэн оҕо курдук улааттаҕым дии. Ол массаҕа. Онто кэлин анализтаан көрдөххө туох эбит. Кини бу биһиэхэ сүүнэн, тыһыынчанан кэлэр дьарыктанан ааспыт оҕолорго барыбытыгар саамай үчүгэй качествотын, онтубутун буортулаабатах, наоборот, ол онно ону күүһүрдүбүт эбит. Холобур көрөҕүн дии, Роман Дмитриев туһунан муочардаах туһунан тустар. Александр Николаевич эмиэ туһунан техникалаах. Ол курдук бары тус-туһунан бэйэбит айылҕаттан бэриллибит ылбыт качествотын, онтубутун сайыннаран онон тустар этибит. Кини буортулаабат этэ. Кини наоборот именно бу саха тустуута диэн бэйэ индивидуальный бэйэбит айылҕабытыгар сахаларга баар тугу сайыннарбыт эбит саха тустуута. Киниттэн мин элбэх оттон хамсаныыны, техниканы сөптөөх направление ыллаҕым дии. Ол курдук олоро умса түһэн атахтаабакка эрэ туран атахтыыр японецтар курдук. Олоро Батанава дии Батанава запиһын көрдөрөр этэ. Ол Токио 1964 сыллаахха Токио записьтан ылбыттар. Наар үксүн японецтар тустугун көрдөрөр этэ биһиэхэ. Онно ол умса түһүмэн диэн курдук наар оннук хамсаныы үөскэтэр этэ курдук. Палканы турар этэ ол аннан киирэр тахсан нуруктур этибит. Ол иһин мин миэхэ ол нуруктурбар нурук приему миэхэ миэхэ хөп түһэр онну киллэрэн кэбиспитэ. Ол иһин миэхэ ити улаханнык көмөлөспүтэ. Уонна бэйэм толкуйдаабакка эрэ тахсыбыппар. Оннук үөрбүт. Оттон саамай сүрүн туга кини күүһэ диэн мин кэлин бурдук по большому улаханнык көрөр булахха кини элбэх оҕону элбэх саха киһитин киһи оҕолбут эбит саха оҕото. Би бары кыахтаах тэтиэнэх уол кэлэр буолахта дии. Оскуолалар баппат оҕолор. Олору кини хайаабыт эбит. Үүннээн-тэһииннээн, именно үөрэтэн үлэһит дьон киһи инники олохтору адьаха үчүгэй оҥорбута. Туох барыта үчүгэйдээх куһаҕаннаах ол гынан куһаҕан өттүн өтөн көрө булахха элбэх оҕо быстах туох хулиганствоын курдукка түһэн хайга быраҕыллар эбитэ. Ускул-тэскил дьыбытыр олор. Ол олор бары бу спорт через, тустуу через именно Петрович Дмитрий Петрович Коркин илиитигэр киирэн иитиллэннэр кинилэр бу олоххо миэстэлэрин булбуттара уонна достойно үлээбитэ хамсаабыттара уонна үлэлии да хамсаабыттар. Дмитрий Петрович Коркин методикатын баччааҥылы үчүгэйдик итэ арыйа иликтэр. Тоҕо диэтэххэ биһиги элбэхтик итиннэн дьарыгырыахпытын наада уонна итиннэ именно научнай команда үлэлиэҕин наада. Потому что ылбычча киһи арыйбат үрдээх түстээх ыарахан методикалардаахтар. Методикалардаах этэ. Ол иһин ол иһин да буолуо кини даже туттубут кини бэйэтэ илиитинэн оҥорбут тренажердара, мас тренажердара билигин аан дойдуга тарҕанан Американ, Американнан, Япониянан барытынан тарҕанан турар. Ити аҥаардас биир туоҕа спортивный инвентарь. А так методика чааһырыллан көрдөххө бүтүн хевеске хойуу сүрдүнэ. Ону таһынан аан дойдуга тарҕаммыт улахан методикалар. Ол методикалар бүтүн биһиги бэйэбит испитигэр үчүгэйдик туһаммакка сылдьабыт. Ол туһанылыннаҕына биирдэ бу Дмитрий Петрович оҥорбут триумфа эргиллэн кэлиэҕин сөп. Ити күн эбиэттэн киэһэ строительнай атыы-эргиэн киинин бастакы этээһигэр баар киэҥ-куоҥ саалаҕа Куоркуннуу олоруохха, куоркуннуу айыахха диэн быыстапка чэрчитинэн Чурапчытааҕы спортивнай оскуола интэринээти бүтэрбиттэр көрсүһүүлэрэ ахтыылар буоллулар. Быыстапканы Чурапчыга оскуола интэринээккэ үөрэммит Татьяна Афанасьевна Гоголева көҕүлээн үһүс сылын тэрийэр. Саха сирин спордун 1960-1980 сыллардаах салайбыт Афанасий Егорович Алексеев бэрт интэриэһинэй түгэннэри аҕынна. 60 сыллаахха биир сарсыарда үлүгэр кэлбитим, тоҕо биир киһи киирэн кэллэ. Туох даҕаны сарт тэҥин уҥуохтаах, спортивнай көстүүмнээх, эсчик диэх уруттаах, онтон буллаан ити миэхэ ыган кэллэ. Улуу Коркиннара бу буоллаҕа диэн оттон мин биллээн нэһилэйдим. Уонна маннык улуу киһини кытта туох диэн айаҕатан этиэх баҕайыбыный диэн туох да үрдээҕин толкуйдум. Ол долгуйан эттэхпинэ, остуолга кэлэн иһэн эйигин билэбин, эн аатырбыт сүүрүккүн. Ураһай уопсастыбаҕа үлэлиирим сүрдээх үчүгэй, уонна успуорт сайдыытыгар кинигэ эскилигэр үлэлиэм, улаханы ситиһиэм диэн эппитин туох да өйдөөн долгуйа эттим. Хайдах ону туохтугуй диэн. Онон алгыс курдук ылынным. Уонна олорон эрэ хайда үлэлээн эрэрин, тугу гыныахтааҕын, туох сорук кинини турар бартан кэпсээтэ. Ол гынан дьэ мааппыт суох. Соломо туоҕунан куулларга туохтааммыт онон эттиэбиттэн буоллаҕына ыстааппыт суох диэтэ. Көннөрү харчыта оҕо үлэлиир дьабыт диэн. Чэ, буолуу киһи эппитин эттэ, эн эппиккин эттин диэн уонна туохпар күүспүн-уохпун уран туран көмөлөһөн диэтим. Уонна эйиэхэ биир ыстааты көрдөөбүтэ. Биир ыстааты биэрбэппин. Үс ыстааты үс үгэһин ханнаһа биэрдим диэтим. Туох долгуйда. Ол остуол нөҥүө кэлэн кууһан ылла. Дьэ ол кууспут эһэбин диэри хайдах эрэ миэхэ куруук көрсөөйдөн курдук этим итийэн ылар. Онтон буоллаҕына дьэ ити маатын боппуруоһугар Москваттан Онон элбэх дефицит олох көстүбэт. Икки маадыһар этэ. Онтон дьэ иккиттэн биир Дьокуускайга хаалар, биирдэ миэхэ кэлэр диэбиппэр иккиһин тиийэн кэллэ. Дьэ уонна куустаан туран туох баар сорукпун толордум, ыстаат ыллым уонна бу тустар көбүөр ыллым. Онон дьэ Афанасий Егорович саха аатын ааттатыахпыт, аан дойду чемпионнарын уонна олимпийскай чемпионнар президенттэрин иитиэхпит. Мин ити тылы мээнэ аһыттыбаппын, санаабын эттим диэтэ. Уонна ол тахсаары туран эттэ. Эйигин күүтэбит Чурапчыга, хайаан даҕаны кэлэр аныгы нэдиэлэҕэ диэтэ. Быыстапкаҕа сэдэх экспонат быһыытынан улуу тренер оскуолаҕа үөрэммит паартата Хоту Булун оройуонуттан аҕалыллан туруоруллуута буолла. Дмитрий Петрович Коркин итиллээччитэ, СССР спордун маастара, үйэтитиинэн өрдөөҥүттэн дьарыктанар Михаил Егорович Друзьянов паартаны быһайын аҕалбыта. Бассаап кэлбитэ. Ол бассаап буллаҕына онно олорор дьонно кустуу сылдьар уолаттар Игорь Кальнойдаах бу Дмитрий Петрович олорон үөрэнэ сылдьыбыт сирдэрэ Кэрэски диэҥҥэ тиийэннэр бу паартаны булан таһаарбыттар. Бу Кэрэски диэн учаастакка Чурапчылыы көһүүрүүгэ 40 сылларга Дмитрий Петрович Коркин манна дьонун кытта олорбута уонна босхолой үөрэммитэ. Уол онтон бу бии паарта пока баар. Аны бу паарта Дмитрий Петрович Коркин олорбута диye. Оны истэн бараммын онтон мин сразу хадьы барбыт киһи дии санаатым. Примерно учууталым ол сэрии хаҥана Булуҥҥа баран олоро сылдьыбытын билэбин. Миҥинэн ыллым нааны 13 хонуктаах командировкаҕа көтөн хааллым. Тиксииттэн Бороҕон нэһилиэгэр Намын иҥэ көппүтүм. Онно Бурсов Петр Николаевич диэн киһи көрсүбүтэ. Ол киһи көрсөн, миигин ол киһи дьиэтигэр илдьэн хоннорон, дальнейшем киниэхэ олороммун бу экспедициябар үлэлээтим. Экспедициям биэс киһиттэн хастааттаах курдук буолбута. Дэппитин курдук бу идеяны эмиэ биэрбит киһи Бурсов Петр Николаевич уонна бу бассаапка бырахпыт киһи Кольнур Игорь Николаевич. Онун таһынан эмиэ биир моториһынан Горохов Эдгар Алексеевич, ону оскуола дириэктэрэ Осипова Жанна Прокопьевна буолан бэһиэ буоламмыт экспедиция тэринэммин дьэ бу Кэрэски диэҥҥэ барар буолбуппут. Кэрэски диэммит оказывается Умалай өрүс үрдүгэр ыала 5 чаас моторканан барар эбиккин. Эстибит учаастак бу манна Дмитрий Петровичтаах 42 43 44 сылларга Лааһараптары кытта олорон манна үөрэммит, сайынын оттообут, кыһынын босхолун оттубут эбит. Ону инэммит дьэ ардахтаах оҕус погодаҕа тиийэммит. Осен хырыта үрдээх ыарахан, өрүс биэрэгиттэн дөссө төһөмө сүүчүкэ да метр буоттан үүн барыта от-мас дойдуна тиийэммит дьэ босхолотун көрөн, паартабытын таһааран Онно аһаан бараммыт, сүбэлэһэн бараммыттан чэ бии партияны ылабын диэн буолла. Бу партияны ыларга быһаарынныбыт. Бу оскуола 1905 чаалта сэттэ сылларга дылы үлэлээбит эбит. Онтон буоллаҕына Николаевич Хрущев ол хопхуостары холкуостары тэрийигэр кытыы учаастактар барыта кураанах халаан быттар. Онон бу сэттэ уонча Тан тахха устата бу паарта оскуола иһигэр турбут. Вот. Онтон эргэрэн, үрдэ сууллан барытын хампы баттаан эрэр эбит. Ону инэммит дьэ ол сүбэлэһэммит бу паартаны ыламмыт уонна аттыгар баар эмиэ дьиэлэр уоттары көрөн лааһараптар дьибити-бити солорбут дьонун кытта биир чаанньыгы дьибити-бити саалына сылдьыбыт саатын уонна илим тобохторун бу дойдубар Чурапчы спортшкола диэн аҕалбытым. Ону моторнай лодканы аҕалан бараммыт уол Бороҕон улууһун Намы селотуттан көрөн-истэн ременнээн бараммыт вертолетунан тиийэн тиксигэ аҕалбытым. Тиксигэ аҕалбыппар буоллаҕыттан борохуотунан барыахтаата. Ону борохуот капитана буоллаҕыттан илдьэр буоллаххыныттан син биир коммерческай хынаа дьиэбин диэбитэ. Онтон как раз мин дьолбор одноклассникым Павел Пинигин олимпийскай чемпион кэлэн быыбарга үлэлэһэ сылдьар этэ. Уол Кэлбитигэр онтон мин партабын киниэхэ хаалларан бараммын, чэ бу маннык администрацияны кытта дуу, капитаны кытта кэпсэтэҥҥин куоракка ыыттар диэбитим. Бэйэм буолла Дьокуускайга көтө аанбытым. Онтон сотору буолан Павел Павлович миэхэ звондуур. Дьэ, Миша, мин партияны быһаардым, капитаны кытта кэпсэттим. Осена Дьокуускайга бу от ыйын ортотугар борохуотунан босхо тиийиэҕэ диэн. Ну, куоракка хаалыан наада диэн республиканскай Ярославскай аатын музейга тиийдэ. Онон Чурапчы спортивнай школата бу партаны копиятын устуохтаахтар. Уонна оттон бу партан тиийдэҕинэ Дмитрий Петрович олоҕун кэпсии-ипсии туруо буоллаа дии. Онон бу экспедиция дальше дөссө халҕаныан наада. Ол иһин дальнейшем республика халалтата, федерация бу экспедицияны дөссө салгыы үөрэтэн, оҕолор тиийэн онно көрөн, Дмитрий Петрович хайдах курдук условияҕа үөрэммит олорбутун хайаан да билиэхтээхтэр. Онон Дмитрий Петрович ити суйбаатын олоҕун бу билигин дьон-сэргэ баарына үөрэтиэхпитин наада. Уонтан тахса күн улуу тренер Коркиҥҥа уонна Саха бөҕөстөрө Олимпиадаҕа өрөгөйдөөһүннэрин 45 сылыгар анаммыт Коркинныы олоруохха, Коркинныы айыахха быыстапка иитэр-өйдөтөр суолтата улахан. Холобура, биһи Дмитрий Петрович Коркины кинигэттэн, киинэттэн, ахтыылартан, очеркалартан билэбит. Дмитрий Петрович Коркин ити этэллэрин курдук учуонай, кини науканы кытта үлэлэһэр, кини литература учуутала, завуч, межком председателэ, профком председателэ. Ону була кини мин ити кинигэлэри аахтахпына кини үрдэ улахан тэрийээччи, тэрээһиннээх Кини бастаан үлэлии кэлэн баран, ити отулунтан хааман киирэригэр, Чурапчы үлэлииригэр интернат школаны үчүгэйдик иитэн баран, 1966 сыллаахха бэйэтин соратниктары кытары спортивнай школаны тэрийтэрэллэр. Ол спортивнай школа ахсынньы 12 сылыгар үөрэх министерствотын, Россия үөрэх министерствотын прикаһынан спортивнай школа тэриллибитэ. Уонна онно кини бэйэтин иитиллээччилэрэ бастакы тренердэр буолбуттар эбит. Сергей Лыткин, Слава Романов уонна өссө да атыттар. Ити мин кинигэттэн билэбин. Бу иһи Татьяна Афанасьева билэн олорбут. Оттон инники сыаллар-соруктар тустарынан этэр эбит буоллахына, биһи сыаллаах соруктаах үлэлии сылдьабыт. Дмитрий Петрович Коркин үлэтин, хамнаһын, уопутун үөрэтэ сылдьабыт уонна Коркинныы олорорго Коркинныы үлэлииргэ бэлэммин. Уонтан тахса күн улуу тренер Коркиҥҥа уонна Саха бөҕөстөрө Олимпиадаҕа өрөгөйдөөһүннэрин 45 сылыгар анаммыт Коркинныы олоруохха, Коркинныы айыахха быыстапка иитэр-өйдөтөр суолтата улахан. Араас поколениелар выпустар кэлэннэр манна дьон ортотугар дьэ сэһэргээн кэпсээн үрдэ интэриэһинэй көсүүлэр буоллулар. Уонна бэйэтэ быыстапка буоллаҕына сылын аайы бу көрөгү курдук туоҕа ыала хоруга уонна били быыстапка ис хоһооно айдаҕай ис хоһооннорон иһэр. Бу көсүүгэ Павел Пинигин били кылааһа кинилэр оскуоланы бүтэрбиттэр былырыын биэс сыла Александр Николаевич Иванов кылаастар кэлэннэр уонна бэһэ Василий Николаевич Гоголев кылааһа уонна солун манна көсүүгэ кыттыбыт дьоннор геннэриттэн ити бу Бөтүрүөскэ үөрэммит оҕолор холобура Бадьай диэн ити Көстөкүүнэп Баһылай Баһылай кылаастара киниэхэ кинигэ таһаараннар олор маны кэпсээтилэр Уонна ким гиэнэ кылааһа эмиэ кинигэ презентациялаатылар. Ити Александр Иванов Александрдаах. Онно ким Капрын Ганя бу школаны бүтэрбит эмиэ үчүгэй кинигэ таһааттарбыт. Онон булан ити сылын аайы итинник көсүлүк кинигэ бөҕө тахханнар били школа үөрэммит оҕолор били саастары туоран үбүлүөйнэй туохтарынан били кинигэ таһааттарбыттара эбэтэр оҕолор бэйэлэрэ выпустара оскуолаларын туһунан маннык кинигэ таһааттарбыттар барыта ити музейга биэрэннэр билигин музей билигин экспонатыгар туох да полный кинигэ буолла. Онон туга мин оскуола директора Николай Иванович кэлсэн турабын бу музейга наһаа элбээтэ маны оскуола библиотекатыгар олох туспа отдел курдук туохтаан бу кинигэлэри онно туруортаан оҕолор Уонна туохта выпускниктар кэллэхтэринэ көрөннөр туохтууллар буоллар уонна нэһилиэнньэ даҕаны ылан көрүө этэ диэммит этэбит. Онон бу быыстапка билин сүрүн сыала диэн буолар бу биһи улуу тренербитин олох дьоҥҥо-сэргэҕэ особенно эдэр ыччаттарга үчүгэйдик билиһиннэрэргэ диэн уонна биир ыалбыт диэн бу аҕыйах сылынан балтараа сылынан Дмитрий 95 сааһа буолар. Ол 95 сааһын олох күүскэ ыларга диэн хибригин правительственнай комиссия тэрилиннэ. Правительство председателэ бэйэтинэн бу комиссия председателэ буолла. Онон дьэ биһигини музейдар үлэһиттэрин бу датаҕа үчүгэйдик билэллэргэ диэн. Онтон олох күүстээх ыаллаах турар бу 100 сааһыгар дылы олох үчүгэй туохтары экспонаттары булан кини музейын дөссө байытан бу выставка ис хоһооно сылын аайы дөссө күүрэн дөссө били элбэх дьону түмэн тардан кэгэн иһиэхтээх диэн. Хөп онно халгыта маны Друзья Михайлович Егорович эппитэ мин олох тустуу музейын триумфка оҥоруохпун баҕарабын диэн. Оттон мин бэйэм сылым диэн буолар бу тустууну хайдах үйэтиппит диэн киһи диэн баҕа миэхэ 5 сыллааҕыта Попов Сидор Сидорович бу оҕо сылдьан тустууну сэҥээрэр буолан 5 сылы быһа тустуу туһунан материаллары хаһыаттан быһан муспута. Отуотун буллаҕына дьэ туохтаан баран бу биһи музейбытын билэхтээбиттэн мин ыламмын көрөн үөрэтэн бараммын салгыы бэйэм музейбар баар хаһыаттары урукку спортивнай хаһыаттартан барытыттан туохтан туох да материал баар мунньаммын онтон альбом оҥорон хаалааммын билигин 9 да 11 альбом оҥордум. Ол альбомнарым бу барыта быһыталлар Петрович Дмитрий Петровичка учууталба тренербэр түөрт альбом оҥоһуллубута олимпийскай чемпионнарга призердэргэ бараларыгар альбом оҥоһулунна уонна биһи биир баах эмиэ Бөтүрүөбүс кэлин таһаарбыт уола Баһылай Гоголев туһунан үтүө дьулуур оонньуулар кыайыылааҕа кини туһунан эмиэ альбом оҥоһулунна. Ону таһынан бэйэм баҕа санаам диэн баар бу Бөтүрүөбүс 95 сааһыгар дылы бу муспут материалларбыттан саха тустуутун саргыта диэммин материалынан алта альбом оҥоруохпун баҕарабын уонна табыл кыаллыбатах Олимп диэн киһи туох оҥороорунабын эмиэ ити аҕа сылтан ыла биһи оҕолорбут бу баччааны ыла бу айаллаһара быйыл эмиэ сытынна ол тухары олимпийскай мэтээ кэлбэтэ Эп ол кыттыбыт уолаттар тустарынан эмиэ ити материал оҥорон эмиэ альбом оҥороорунабын. Тарскай тустуута манныгы хаалыныгаттан материала барыта баар, хапсаай гиэнэ барыта баар. Чэтинник эттэхпинэ мин отучча альбом оҥоруохтаахпын. Ол альбом оҥоһуллан холобура билигин оҕо дьон улаханнык били кинигэни эккирэтиһэн, хаһыаты эккирэтиһэн били аахпаттар, көрбөттөр. Онтон бу альбомнар барытын оҥоһуллан бүттэҕинэ ити Пушкин аатынан библиотекаҕа сүрдээх үчүгэйдик электроннай барыйаанан кинигэлэри оҥортууллара. Ону ыйыттахпына ити альбомнар кинигэ оҥоруохха сөбүт диэн. Эп ону ити полицейскай комиссия тэриллибитинэн онно смета оҥорон ити альбомнары барытын электроннай оҥорон баран ыллахха республика үрдүнэн барытын тарҕаннаҕына төн сиргэ кэлин көрүөхтэрэ диэн. Аны өссө биир үчүгэй диэн ити Саха сиригэр буолбут тустуулар барыта бааллар. Ити 64 сыллаахха дьэ Саха тустуутун хаамай өрөгөйө түөрт чемпион, үс призер холоро буолбут ити тустууга үрдэ үчүгэй материаллар бааллар ол кэллэ. 15 сыллаахха Хойуу чемпионата буолбута манна эмиэ киирдэ. 91 сыллаах эмиэ баар. Ити Хойуу чемпионата бу республика буолбут Россия уонна Хойуу чемпионатын кино материала туохтан эмиэ туспа альбом буолан ити кэрэһэлиэ. Ол иһин буоллаҕына ити мунньулуу материаллар мээнэ маннык ыһыллан-тоҕуллан хаалбаккалар альбом буоланнар дьоҥҥо бу музейга туран дьоҥҥо-сэргэ туһулу диэн этим. Онон түмүкпэр бу биһи улуу тренербит Дмитрий Петрович хайдахтаах курдук бу улуу дьыаланы оҥорон саха норуотун бу аан дойдуга таһааран биллэрэн кини ол иитэн таһаарбыт оҕолорун кыайыылара билигин даҕаны олох сөхтөрөр киһи киэн туттар. Онон дьэ төһө кыалларынан биһи улуу тренербит кини үлэтин, кини идиэйэлэрин барытын үйэлэргэ Хаманнык салгыы бара турар диэн мин баҕарабын. Икки сылынан Дмитрий Петрович Коркин 95 сыла бэлиэтэниэҕэ маныаха туһааннаах правительственнай хамыыһыйа тэрилиннэ, улуустарга, куораттарга баар музейдар бу кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ кичэллээхтик бэлэмнэнэр сыаллаахтар-соруктаахтар, музейдар экспонаттарынан өссө байытыллыахтара.